Best collection mizo channel clear tu te chibai vek ole Traumir thlani somni pakhat zirtop ni kan lo chuang kai le tareng mai Israel thu thar han ngai thale te ang Israel le Palestinian Hamas te chu an la boy mep hle in biagram na le in ka hai boruak puang tura nor nakara nimin lampang te khachuan an la inside of dopa Khovel sarkar lian then khaten biagram tumin ma an la a US chuan ma ala na saberni in alanga boruak eng trana atop lama in ka hai jungchang hi kan soidon nia in biagram boruak omkara nimin lam me ni somni khan atop nan ti ni om fahranin rampani te hian che tan la ve ve a nimin thleng khan Hamas lam hian mi sang ni za thum thi to angin an soya chung zinga chono pang somruk panga antela mi sang khat za sari som an hliam bok ni in an soi Israel lam hian Hamas helza somruk vel an that ni in an soi ve boka heng helte hi Hamas ho tu tele Palestinian Islamic Jihad member te anni ni lai ni le ni nga nia Hamas ho rocket te chu Iron Dome ka thak lawin Israel le lunga enge mazat an tlaluta Israeli chenna area atlaluta ni building enge mazat a chia a Hamas ho rocket hian Israel ram chunga deng fu a bas pakhat adeng fu ni a soi ni hliam an omnual ni in IDF ten an soi Israel Air Force an chol deuh det nuwa nimin lam khan in dau thlona an tir chuak le a Hamas lam hian rocket tam tham fe mai an ron kap chuak le a chumi chan let nan chuan Israel Defense Force te hian in dau thlona an ron phit chua tir le a Hamas hel le Islamic Jihad te chen na ni a an chin chia enge mazat chu IDF te hian an beile ani hel lam hi an thile nual bok Khovel sarkar rang le US malak na awangin zirtop ni vo in ni somni pakhat hian in ka hai puang tura ruah man na omkara nimin ni nga ni me ni somni khan hemi te pahni hi an lein beina sa hle ni nga ni jing hian Gaza Strip nei Israel ram chung chu Hamas hoten an beina sa le a mortar le rocket mangin an kap na sa hle Gaza ram ridep Israel khwa niram le ein haslo sa te chu an kap na sa zuala building te po an kap chenwala ni hemi nu hian Hamas te hian mortar le rocket tamzokin Israel khopui pakhat Ashkelon le Beersheba an ron beile a he khopui pahni hi tun hnaya Hamas hoten an bei ber ani ni nga ni chawmadar som khan Hamas hote chuan Israel Ashkelon chimlama Zakim Army Camp bula IDF bas chu anti-tank guided missile mangin an kap fu ni in an soya IDF lam chuan he bas a hian tuma an chuang lo ni in an soi ve thung bas bula lo om IDF then khat chu an hliam nuala Barzilai Medical Center a enkol turala kan ni nimina Hamas hawin anti-tank guided missile an ron ka chua hi Israel leilung deng fu a anti-tank guided missile an ka chua voi ni na ani a karma sa ni lai ni khan IDF staff Sergeant Omar Tabib te chuan na sipai chip chu Hamas ho anti-tank guided missile hian lo deng fu to a heta hian Sergeant hi aboral nge ani ni lai ni me ni som pakwa zandar sari atranga ni nga ni jing lamdar khat thleng khan Hamas ho hian rocket le mortar voi somret velin Israel hi an saya rocket som chu an ma ni ram chunga atlang nge IDF te soidan chuan Hamas ho rocket za asom ko hi mi pui chen na lamtin zona ron ka chu ani a ma se Iron Dome ten lo ka phla ani Israel hian rocket le missile ka thlak na nei lo phei seng chuan pui sei lo mi tam tak an thidon ti na ani Hamas lam hian sipai le mi pui an thliar rang ve lem si lova an ron pong poka chua chiam mai zela hei wang hian Hamas chet na hi ram tam tak chuan an dem hle reng ani pen America ram som thum panga chuang chuan Hamas te hi helpola tun hnai khan an puang nge ani Hamas le Islamic Jihad te hian Israel lama rocket le mortar te shell dang te voi sang thum za sari don an kap phei to a Gaza ram ri hnai Israel mi pui chen na lama heng rocket te hi an kap phei ani Israel Air Force te hian target mumal tak nei sa in dau thlona an tir chuak thina hel ho le hnuai tom buk le
Gaza a in chong sang hel ho mun ma le an ho tu ta chen na an bom che to a mi pui khoi lo thei ang berin Israel hian ma ala thung ani Israel le Hamas in dona awang hian Palestinian mi sing sari sang ni lai ral tlanan om to bokani Hamas ho rocket wangin Israel lama mi som pahnian boral veta a no pangkum nga mi le mei chano pangkum som paruk mi po antel nge mi zatel an hliam to bok IDF te hian Hamas hel za som hi ayat lem lawan da tha to a Palestinian Islamic Jihad mi le sa som ni panga ayat lem lo an ti hlum to bok heti lai hian Israel le Hamas in dona chu thel tumin khovel sarkar rang an phusamup mupa Israel hian adu thu sa min Hamas te hi lanwai lo ma se a thian ram te du danin akal ve angai thau mai Israel thian te hian Israel hi tran hle ma se indona chu ti to pan du feka voi tam takan nora Israel thin urna hi chu ti mai ti re thei ni lawa Biden te po an beidong man trap ti in ka hai an tum ta tak takani mela Hamas lam hian in ka hai an du na rei to a atuar tu zo kan ni awang hian indona ti top wat an du ani Israel lam thu nei tu sang Israel High Level Security Cabinet chuan ngun taka angai tu anuwa ninga ni zan lai atanga man tran turin inka ha hi an pom ve ta ni atar lan ani Israel Prime Minister Office in statement an ti chuadan chuan Security Cabinet chuan lungrol takin inka ha hi an pom ti an tar langa he thut khom na hian IDF Chief of Staff te Shin Bet Thau tu te Mossad Thau tu te National Security Council te an tela thut khom na tel Shin Bet hi Internal Security Service ti na ni a Security Service hi Israel hian pathum la ya naya ama nan ti a hei hi sipai intelligence military intelligence lamani a Mossad anile a hei chu foreign intelligence service ni in tuna kan soi Shin Bet hi ramchhong intelligence pol an ni thung heng meeting hian Egypt in ka hai nei tura ruam manna asiam chu an pom ti an tar langani heti lai hian Prime Minister Office a political leader te chuan in ka hai hi zom ni ma se ataka thil om dan le Hamas te chet dan chuan hun lo lo om tura hrilang anti chumi om zia chu Hamas lam hian in ka hai bo chet na engemaw anei chuan nano om lovin Israel hian a chang let ve ngal don ti na ani Hamas lam po hian Israel nen in ka hai an nei tur hi an puang chuak boka hei hi Reuters agency chuan a dik ni in an em het bok Hamas senior official Osama Hamdan chuan Lebanese news channel pakhat Al Mayadin news a hril danin in ka hai hi zirtop ni singdar ni atangin nei tran ti asoi ni som pakhat an in do chung hian Hamas ho hian Israel lama rocket sang ni velan thon phei mana atam zau khi Israel Air Defense System 10 an lo kap thla a Israel lama mi som pahni in nun na an chan mana Palestinian lama mi zani som thum an thibok Israel lama zabor velan hliama Palestinian lama hian mi sang ni don an hliam bok ani ole khati jong kha tu na tan chuan ni le phot mai se video dot le in lo ngai chang le theu don nia in zawa in mangthane vek ole